Bonjour à toutes, à tous, je suis Dorothée Joly. Aujourd'hui, je voudrais vous parler d'un sujet qui me tient particulièrement à cœur, c'est l'hypersensibilité, la grande sensibilité. J'ai une consultante qui m'a dit hier, j'en ai marre, je me sens trop, je suis trop sensible, trop émotive, trop fatiguée, trop joyeuse, je suis trop tout le temps. En fait, tu captes profondément, tu captes sans doute l'invisible. Tu captes ce qui n'est pas visible aux autres, ce qui n'est pas visible à l'œil nu. Tu peux capter les énergies. Euh, tu perçois ce que les autres ne perçoivent pas. Et il est possible que tu aies grandi dans un environnement où on t'empêchait d'être comme ça, où on te disait calme-toi, t'en fais trop, endurcis-toi, tu dois te calmer, sinon tu vas en souffrir. Du coup, tu as brimé cette sensibilité, tu as appris à la cacher. T'as peut-être appris même à en avoir honte en te disant je suis pas normale, j'ai un problème, il y a quelque chose qui va pas chez moi. C'est pas possible d'être comme ça. Je dois être malade. C'est ce que je pensais moi. Je t'invite vraiment à reconnaître cette sensibilité, à l'honorer, à l'accueillir. C'est c'est ta lumière intérieure, c'est ta boussole. Elle est hyper fiable. Elle te trahira jamais. Et plus on la brime, plus quand on l'exprime, elle explose parce qu'elle a besoin de s'exprimer. Tu es profondément vivante et vibrante, peut-être plus que la moyenne, mais en la brimant, euh, on provoque des explosions en fait. En la vivant au quotidien, en l'honorant au quotidien, en la laissant s'exprimer au quotidien, elle s'apaise, elle reste très présente. Je suis très sensible à beaucoup de choses, mais j'ai appris à l'accueillir et à ne plus la cacher, à ne pas en avoir honte. Et si ça dérange, bah tant pis, ça dérange, c'est pas grave. Voilà, je tenais à vous parler de l'hypersensibilité, la grande sensibilité, la grande émotivité. On est des êtres vivants et lumineux. Accueillons-nous tels qu'on est. Prenez grand soin de vous, je vous souhaite une très belle journée. À bientôt.